Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YPF long live! Long live, long live! Bubagra চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দিন। ছড়িয়ে দিন, ছড়িয়ে দিন। Bubagra চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দিন। ছড়িয়ে দিন, ছড়িয়ে দিন। বিজেপি থেকে নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিজেপি থেকে আগত তিপ্রা মথা আগত নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Tini chwng chini o Chandramahal o kaisa joining panda no hinwi mano, joining ni bagwi kaisa press release. O jaga o chini Samonu Mondol ni wngwi Mohanlal Chakma, bo agi ex Mondol president tongmani. Bono karwi bo tongo Dhananjay Reang, Madhusudan Chakma, Prem Ranjan Chakma, Indrajit Bonik, Rajesh Chakma, Inonta Chakma ebong Motimoy Debbarma tei Dinesh Das. Abo hwnkhe Samonu Mondolni joto leaders to, borok joto leaders, borok oro kunu supporters kwrwi, borok already ah jagao Mondolni wngwi samung khlainai asol rok. Hwnkhe oro Koromsora Mondolni bo sokpaijak tongo kwbangma leaders rok, jemon Sumonto De, ex general secretary BJP Mondolni, hwnkhe tongo Koben Reang, ex Jonojati Morcha ni Mondol president, tongo Lal Tripura, Lal Tanpuiya Darlong, Youth Morcha GS, 48 Mondolni. Aboni pore tongo Prosenjit Sil, Biplab Maji, Sri Chirani Reang, erpore tongo Rajkumar Reang, Nripendra Reang, Sanjoy Debbarma, Sobi Mohan Tripura, Olojit Tripura, bo khe IPFT ni, tei tongo Horolal Nomo. Tei o jaga o total borok 21 family ni total 84 voters tongo, borok jara oro tini leaders rok phainai rokni. Bono karwi bo teibo kwbangma bongni logi tongnai rok join khlainai chini Bubagrani Tipra Motha o. Tini Bubagra phainani hinmani no Indigo ni flight ni problem ni bagwi phaimaliya, khana phainai, borok bai khana malainai. Hwnkhe phainai salo borokni leadership o ang je borok rokni mondol ni je members rokni je leaders rokni kok sajakha, borokni bisingtwi kheno chwng bwskangni salo Koromsora tei Samonu o duita mondol ni teibo borok kwbangma chini Tipra Motha o join khaina bagwi ready tongo. Tini hoito borok Agartala phaimaliya, sudu leaders rok simi phaikha. Phainai salo hajar hajar family, hajar hajar voters chini Tipra Motha o join khlainai. Tei chini Bubagrani phan no, Tiprasa rokni phan no teibo rak rinani bagwi borok chwngno obossoi sohojogita khainai, abo chwng saimansukha.